Afin de marquer la journée mondiale de la vue et de la canne blanche pendant le mois d'octobre, le Go Digital Shop, avec la collaboration de Lizie dan Lame, a lancé un projet pilote, Feel the Touch, soit des panneaux de signalisation en 3D à l'intention des déficients visuels. P R I M A R Y, pre-primary. Ces panneaux, qui sont composés de printed braille, seront bientôt placés dans les lieux publics pour encourager l'autonomisation de ces personnes avec l'ère de la digitalisation. I C A L R O O M, medical room. Ouais, c'est bon, c'est bon. Bravo. Ce concept a pour objectif d'aider les malvoyants à s'adapter aux nouvelles technologies. Notre équipe s'est rendue au Go Digital Shop à Quatre Bornes pour mieux connaître ce projet. La directrice Nisha Boydjonot nous explique comment elle a réalisé son rêve. Bon, sa se enn proze ki nou koumanse apartir 2017. Nou vizion, se ke nou anvi kre vizibilite pou bann non-vwayan e malvwayan. Alor, nou partisip dan enn Project Gap Award an Afrik di Sid, ki nou gagn award. E nou pe kre bann signage, bann braille signage pou bann malvwayan e non-vwayan. Pou koumanse, nou pe sponsor lekol Lizie dan Lame, to start with, pou promote sa proze la e osi pou ed sa bann zanfan la pou ki zot kapav fasilman retrouv zot a lekol. Parski mo pans pa a lekol a Moris nou ena bann signage de braille, e sa pou ed osi bann malvwayan e non-vwayan. E lide de sa proze la, se ke nou pe anvi ke promote sa pou bann sikirsal, bann sant komersial, parski nou bizin promote, nou bizin kre vizibilite pou bann malvwayan e non-vwayan. An piblik, mo pans pa ena bann signage pou bann la, e sa pou fasilit zot osi. A mo lopinion, se premie fwa nou pe fer enn zafer parey, e sa inn koumanse dan Losean Indien, an kolaborasion avek Lizie dan Lame. E mo espere ki sa pou ongoing, parski nou pe pans pou al lwin avek sa proze la, pou plizier plas osi, e nou travay boukou an Afrik di Sid osi avek sa proze la. Ok, e kouma to gagn lide pou fer sa proze la? Sa inn koumanse kan nou koumans partisip dan le Gap Award d'Afrik di Sid. E kan nou gagn nou award, definitivman, lerla nou panse ki mintnan nou bizin introdwir li a Moris. Mo'nn koumans aprann braille a Lizie dan Lame avek ed Madam Sheila e Misie Permal osi boukou. Nou koumans aprann enn tipe alfabe, mwa avek mo lekip teknik. E swit a sa, nou koumans kre le sign. Nou bizin donn enn form. Nou bizin, par exanp, nou kre pou lekol maternel. Nou bizin premierman kre form anfan. E nou bizin met li, sa se pou bann malvwayan, ki zot kapav trouve pre-primary, e sa se pou bann non-vwayan. Pou zot feel, e pou zot konn limaz osi, seki nou kre. Sa se enn lexanp, me nou ena plizier signage pou lekol e pou bann batiman osi ki nou kapav kre. Me enn malvwayan, normalman, kan li marse, kouma li kone si pa ena enn sign ki pou li, li bizin al touse? Sa se enn lot teknolozi ki li pa pou vini toutswit, li pran boukou letan. Petet ki nou bizin travay avek enn smart cane. Enn smart cane, li pou vinn enn kann blans ki pou ena so kote teknolozi avek, ki li pou kapav indik li ki dan bann sant komersial ou enn sikirsal, ena le teknik de braille. A se moman, li pou fini gagn indikasion, li pou gagn bip, e swit a sa, li pou kapav go ahead. Mintnan, definitivman, si li pe al dan enn sikirsal ou enn sant komersial, lapersonn osi kapav indik li ke isi nou ena bann signage braille, alor, swit a sa, zot pou fini kone. Me la, pou koumanse, nou fer pou lekol, bann basic signage, kouma classroom, medical room. Mintnan, kom par exanp, nou pe fer pou enn sant komersial, petet nou fer pou enn sipermarse. Nou kapav fer osi devan tou bann prodwi, nou met enn ti barcode avek so sign braille. Sa osi petet pou ed bann non-vwayan e malvwayan aste zot prop prodwi ki touletan zot bizin ed kelkin. Parski zot pa kone ki prodwi. Ena bann bwat medikaman par rapor, ena boukou braille, ena boukou, pa tou, plizier, me petet dan enn sipermarse osi, sa ti pou ed zot, pou fer zot prop shopping kelkepar. Nou an kolaborasion avek Lizie dan Lame, me nou pe sponsor lekol. Donk, tou seki konsern braille signage, touletan nou pou provide lekol. Sa se enn sponsorship ki nou pe fer de nou par. Eski li kout boukou investisman, sa? Li kout boukou letan, e li time consuming, biensir. E li osi bizin bien kone kouma nou pe plas distans nou bann braille, nou bann dot, par exanp, nou bizin kone kouma nou plas sa, ena bann distans ki nou kite, bann zanfan la pou fini kone kouma zot servi li. Nou design sa braille plate la. Savedir nou, so lepeser, so bann dots, so spacing, sa nou prodwir li an 3D. Me eski ena enn software spesial zot servi ki ena sa font la? Wi, ena bann software kouma Maya, nou gagn 3D SketchUp, e le 3D Braille, e nou fer lor SketchUp, SketchUp 3D, wi. Eski ena enn font spesial ou pa? Font, non, pa exakteman. Me nou ena enn stencil, nou ena enn stencil ki nou swiv, enn template, e nou pran sa, apartir de la, nou pran bann braille sign la, lerla nou manipil li. Ok, me kouma ou asire ki li bon, pena erer lor sa? Me lefet ki nou travay avek lizie dan lame, avek, kan nou fini fer enn design, nou avoy li for approval. Ok. Just to be sure ki pena okenn erer de frap. Lerla zot printe. Lerla nou lans sa prodiksion, wi. Nou pe approach bann konpagni konstriksion, bann architek osi, pou ki nou kapav introdwir sa avek zot e inklir sa dan bann proze evantiel. Pou aste le proze, devlop le proze, inov le proze osi, pou ki, kouma mo dir, pou ki tou bann non-vwayan e malvwayan gagn akse a sa. Parski partou kot ou ale aster, nou kapav trouve, touse, et cetera, me li pa korek ki bann non-vwayan, malvwayan pa resi access bann plas, wi. Tou proze Braille bien interesan. Eski ou panse ou kapav fer an mas e exporte bann lezot pei, sa? Wi, nou bien kapav fer li, e sirtou a Moris, nou ena le potansiel pou nou kapav fer lokalman, prodwir isi, e nou kapav exporte osi. La kot nou arive, nou fek fer enn lansman, enn proze pilot. Se la nou kote konsep, setadir nou fek fer tou nou bann resers, devlopman, nou fini trouve ki matier nou pou servi, kouma nou pou fer li. La mintnan nou pe bouz le kote komersial. Kan nou al le kote komersial, lerla nou pou gete dan Moris, par exanp, dan Moris, ena enn lalwa ki kot tou bann batiman piblik bizin ena enn laranp. Me bann dimoun ki malvwayan, non-vwayan, zot osi bizin enn support de nou kote isi. Donk, kan nou met bann lansegn an Braille, sa permet zot pou kapav kone kot exit, kot sorti, kot stairs, kot escalator, kot room ete, kot office ete. Ou kone bann zafer koumsa, li bon ki ena sa. E li enn lavantaz pou enn konpagni isi, li montre ki li ena responsabilite anver bann dimoun, anver bann piblik. Donk, napa le kote selman komersial, ena le kote sosial osi ki nou pe koze. Ok? Donk, nou, nou ti a kontan ki tou bann batiman piblik, tou bann sipermarse, tou bann batiman, par exanp, kot ena gagn zafer avek bann piblik, zot vinn enn tipe plis friendly towards sa parti lapopilasion. Parski se enn fe ki dan lemond, 1 poursan lapopilasion, zot malvwayan. Si nou pran le mem poursantaz, nou fer li vinn Moris, se 1 poursan de lapopilasion. Se 1.3 milion nou popilasion, 1 poursan li fer ou konbien? 13 000 par la. Donk, 13 000 dimoun a Moris, apepre, ki non-vwayan, malvwayan. Answit de sa, bann dimoun ki gagn bann problem nesesite ek letan zot pou vinn sa. Donk, nou bizin cater pou sa bann dimoun la osi. Donk, lakoz mem ki nou pans dan sa direksion la. Koz mem ki nou finn koumans nou proze dan enn fason sosial, e lerla nou fer li le kote komersial la. Nou finn gagn sipor avek enn asosiasion ki apel Lizie dan Lame, ki baze a Curepipe, e don lapersonn ki responsab, ki enn personn, enn vizioner dan enn serten sans, li krwar dan le proze osi. Donk, li pran nou boukou letan pou nou resi devlop sa, pou nou resi vinn a se stad la. Me nou ena enn long sime pou fer, biensir, nou ena enn long sime pou fer, e nou pe anvi travay avek zot tou. Non selman enn sel, me selman avek boukou bann lasosiasion, boukou bann dimoun ki interese, ki zot krwar ki bann tou dimoun, zot ena enn lindepandans, e ki enn dimoun ki malvwayan ou li pa trouv bien, par exanp, li bizin vinn, li ankor enn konsomater, li ankor kapav al par limem dan enn sipermarket, par limem, li swazir so manze, li swazir so bann prodwi, li pas a lakes, indepandaman, li pa bizin enn sipor de personn, e nou kapav donn sa solision la. Me si enn malvwayan pe mars lor sime, eski ena bann sign zot panse kapav mete pou zot, lindikasion koumsi bann sime, tousala? Sa li vinn enn deziem stad de nou bann resers ki nou pe travay. E donk, nou pe travay avek pa mal de personn, kot nou kapav vini ek enn sistem, kot enn non-vwayan, par exanp, li kapav mars li tousel lor sime, zot deza pe mars zot tousel avek kann blans. Me ena enn sertenn teknolozi ki existe, ki nou pe rod fer vinn isi, kot zot kapav kone kot enn sipermarse, kot enn plas, enn place of worship, par exanp, zot kone kot sa ete. Donk, nou pou vinn avek sa tre prosennman. La, nou koumans avek enn premie stad, donk nou pe fer kote komersial, apre nou pou vinn ek bann lezot proze dan sa domenn la. Nou ena nou bray, se personel pou lezaveg. Avek sa signage la, bann personn, li in the middle, li dan le milie mem, personelman, de lavi morisienn. Savedir li omilie. Avek lateknolozi. Lemond viv avek lateknolozi mintnan. Parski se tre, tre inportan pou ki nou kapav al de lavan. Normalman, lontan, fode ki enn aveg, personelman, li aprann le bray. La, mintnan, avek tou se sign ki vinn la, seki vinn, nou pou integre li dan lasosiete, seki vedir enn inklizion. Savedir enn dimoun, li pou viv, le mwayin de lateknolozi pou ed li a viv so lavi normal kom enn lot personn, avek le touse. Hein? Nou linsign ki nou gagne, mo krwar nou inspire pou dir lizie dan lame. Nou lir ar nou ledwa avek nou lame. Mintnan, kan nou pou touse, nou arive dan enn lot landrwa, nou pou touse, nou fasil kone kot bann kiksoz, li enn zafer, enn zar dintegrasion, sa. E sa, se tre, tre inportan pou lasosiete kot nou pe viv isi. Nou fer enn pa dan lavanse. Kot lateknolozi est inclus, se enn zar dinklizion dan not sosiete morisienn. E sa, se tre inportan. Ma filozofi, sete enn tipe sa. Se fer bann non-vwayan e de malvwayan integre zot lavi, inklir zot lavi dan lasosiete ki zot pe viv. Dan sak lakaz, zot ena bann dimoun trouv kler e pa trouv kler osi, parski zot bann paran. Koumsa, zot kapav montre bann lezot e zot kapav bien avanse. Mwa, pou mwa, tre, tre inportan, bien ki nou kapav integre sa isi. Koumsa, personelman, e sirtou zot, vous êtes nos ambassadeurs, vous autres. E sa, e lezanbasadris, sa, pou mwa, se koumsa ke j'aime bien, mwa. Savedir, parski nou pa kone demin ou apre, dan lasosiete, dan lafami, zot gagn dimoun ki ena enn problem viziel, dir, "Atande, li pa lwin sa, Moris, se pa lwin sa. Anou al vwar kot sa ete," e Lizie dan Lame dispoze la pou vous aider dans toutes les sources, dans tous les points de vue de la vie. Pou mwa, se viv lavi, nou viv nou lavi avek nou leker, la, kot nou ete, se la, avek nou lavi, nou tou. Vwala, sa se linportans. Sa proze la, li plis kote, plito pou mwa, sete enn rev. Mo ti toultan kontan ed bann non-vwayan e bann malvwayan. E mo'nn gagn gran sipor avek lekip o biro, sirtou Krishna, Varun, inn bien ed mwa. Ena Gérard, mem Ashish inn bien siport mwa. Mo'nn gagn ed boukou dimoun ki inn ed nou, inn siport nou pou promote sa proze la, ki'nn fer li vinn enn realite, parski nou ti pran boukou letan, nou pa ti pe tro sir. Li bien sansib, nou ti pe pran, nou pa ti tro, tro sir. Me pou mwa, sa tous mwa vreman ki azordi mo'nn et kapav pou mo fer kiksoz pou ofrir pou bann malvwayan e non-vwayan. E sa rev la mem ki'nn pous ou pou al aprann bray? Bien sir. E mo pe still aprann li, mo pankor fini, mo'nn aprann basic, parski bray, li pa zis aprann alfabe la. Ena boukou fason aprann li, e mo pou kontign aprann li ziska ki mo bien abitie avek li. E mo pou kontign ed sa bann personn malvwayan e non-vwayan, mo pou touzour la pou zot.